ultrasound yo ntate ke a metsi sheba dintho tseo tse fofang sheba thaba ya mai ke metsi fela ebile tsela ke re yawa tsela e tlo wa ntate tsela e tlo wa bona metsi a kene substation ya motlakase bona ntshwane wela jwang bona ntate tsela yawa tsela e tlowa bona metsi yana dipalo tse tlang wa bona da kgwetla tsa mollo dipalo tsa motlakase di yawa ntho e ka sefontene mpe thaba ya mai e wele mo mahareng